na martua Debata di hita saluhutna. Dison di hamu dongan sahuta nami Ompung Gibran. Ompung ni si Gibran, jongjong do hami son sian raja ni dongan sahutamu STM Rimitahi, di na naeng pasahathon parbue ni holong nami, ba tangiang nami tu joloan on. Sai hipas ma hamu Ompung ni si Gibran, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, penggeng saur matua ma hamu patogutogu pahompu, sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i buat pengantin baru, si Hendra, manang si Botak do biasana hujou, on tingki setek on. Semoga menjadi keluarga yang baik, keluarga yang akan takut akan Tuhan. Kiranya tu apapun pekerjaan dan kegiatan, Tuhan selalu memberkati, sehingga keluarga ini menjadi keluarga yang baik di hadapan masyarakat, terlebih di hadapan Tuhan. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Jadi di hamu parmusik nami, naeng pasahaton nami ma parbue ni holong nami. Baen hamu ma musik na hinsa-hinsa i. Nga loja hami manghobasi. Di hamu raja ni dongan sahuta nami. Di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Molo dung simpulan on hamu pasahathon parbue ni holongmuna, sotung pintor mulak hamu raja nami. Hamu do annon na gabe mangolophon ulaonta. Os rohamu, bona ni hasuhuton nami. Gabe ma, pintor mulak.